mesin jahit MJ dan yang satu anak lanang. Lepas throttle, tapi masuk kombinasi aja. Tapi yang dapat juara pertama MJ, mesin jahit. perawatan. Kalau masalah perawatan itu saya serahkan pertanyaan saudara ke mekanik saya yang ada Mr. Topik. Lagi setelah itu kasih sampai 3 diangkat, lalu digodong sampai sore, lalu juga lagi dimakan sampai 3. Nanti setiap hari itu pagi 3, Ya. sore 3. Setelah itu ya seperti itulah, kadang dikasih kloto kalau malam, terus mandinya setiap hari 2 kali. Itu mandinya karabel atau apa? Mandinya pakai cepok. Itu penjemurannya sampai Penjemurannya hanya 15 menit. tidak lama-lama ya. Mandi. Kalau untuk masalah pisang ada pisang Enggak, sama bisa. ada rokok juga ada yang Sama. untuk merawat menstabilkan volume bisa dibilang kan itu tadi daripada yang lain bisa dibilang Rata-rata ya. Oh, sampai di luar itu ada teriak-teriak juga Iya. itu ada mungkin khususnya. Ya, tegar itu lah. Tegar. 2 kali. 2 kali. Itu panjangnya 3 meter. Biar lari sendiri apa harus di Ya, bisa. bisa. Untuk masteran ada nggak? Masteran ya. FPC atau burung-burung asli? Kita kalau masteran pasti ini ya, kita selalu kalau masteran kita pasti bisa dikatakan lengkap. Sukanya kita burungnya kita pelajari karakternya, Mr. Topik pelajari karakternya. Kalau memang kita butuhkan pasti kita sendiri. Berarti masteran itu harus burung asli. Ya. Bukan Dan dari tidak pernah kalau setiap kegiatan MC tidak pernah kasih dari suara HP atau apa dia nggak mau. Harus real. Terus untuk perawatan menjelang kompetisi Ya, naikin jangkanya. Mau naik dikasih 5. Setelah itu dikasih untuk bikin. Ya. itu kami sendiri belum lama atau belum? Lama. MC sendiri sebenarnya yang punya Mr. Topiknya sendiri yang punya. Cuma saya minta dia, oke, aku mau, tapi salah satunya tetap Mas Topik yang merawat karena saya kebetulan karyawan swasta jadi saya bisa. Berarti untuk keseharian burungnya di Tempat Mas Topik. oh di tempat mas. Tempat Mas Topik. Coba kalau saya kangen burungnya tetap saya coba pulang. Pengen itu kok. Iya. Iya. Menurut saya main burung itu kita yang jelas satu ya untuk tanda persaudaraan. Kalau kita juara itu ya puji Tuhan, alhamdulillah itu sebagai motivasi kita untuk ke depan. Kalau misal belum juara pun, kalau buat saya nggak ada masalah sih. Yang penting kita kumpul semua sama teman-teman Kicomania. Yang paling jelas untuk mempererat tali persaudaraan antara Kicomania dimanapun kita berada. Saya saran sih, menurut saya seperti itu yang paling terbaik untuk Kicomania. Bravo Kicomania. I'll be back.